¿Qué es lo que es, my people? Tenemos un Jeep Grand Cherokee 3.6 2013. Tenemos un problemita con este carro. Okay. El cliente se está quejando de que hay un ruido cuando el carro lo encienden. Si lo escuchas, no tiene ninguna luz prendida, todo está en normal, ninguna luz, no hay check engine, solamente es el sonido. Ok. So, puedes escuchar ese clic, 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 clic que está sonando de este lado. Ese sonido puede ser que sea un rockera, que es lo más seguro, que es lo que este carro se daña. De este lado no se escucha el ruido, pues de este lado es que se escucha más. Pues vamos a trabajar de este lado a removerlo el valve cover y vamos a recomendar al cliente reemplazarlo de este lado, porque obviamente este carro tiene bastantes millas y si se va a cambiar este lado es bueno cambiarlo también de esto, pero aquí no está sonando, la bulla es de este lado. Vamos a ver si el cliente decide hacer los dos lados o solamente hace un solo lado. Un 3.6, un motor muy bueno pero un poquito problemático en ciertas cosas. Jeep Cherokee 2013 3.6. Vamos a desarmar y ver qué encontramos. Vamos a remover el intake. Lleva 1, 2, 3, 4, 5, 6 y donde ves este cubo es un tornillo más. Tú ves esto, tienes que esos tornillos hacerlo que no queden así. Cuando lo aflojes tienes que hacerlo que queden así, para que cuando remuevas el intake, porque no tienes mucho espacio aquí, no te choquen en el mismo agujero donde van enroscados. Estos dos de aquí no lo puedes hacer, pero sí hay espacio para hacerlo. Vamos a ver aquí ahora. ¿Sí ves? Entonces está el espacio. Ahora está fuera completamente, ¿ok? Ok, un pequeño tips. Para que no rompas este clip, no le hagas de acá, siempre se rompe. Yo lo hago diferente. Yo lo hago de este lado, meto esa punta aquí, levanto el clip despacito y ya. Entonces lo que empujas es esto para arriba y sales. Si lo haces de aquí, siempre se rompen y yo he visto muchos que han llegado rotos. Así que coge eso y aprende. Ok, mi gente, ya tenemos lo que es completamente afuera el valve cover gasket y a simple vista ya tenemos problemas. Como el problema ya fue demasiado tarde, el ruido está bastante fuerte, ya no se pudo salvar. Me imaginé que iba a estar dañado el árbol de leva. Como puedes ver, ya aquí rozó lo que es el rockerán. Ya cuando lo desarmes te explicaré más adelante por qué esto hace esto. Aquí rueda el bearing y es donde empieza a rozar cuando el bearing se daña, es el soporte donde va montado el bearing, que es lo que hace que el rodamiento ruede y pues tenga la función que tiene que hacer, ¿no? Eso debería estar así, ok, completamente liso, y en este caso no. Aquí está. Ahora, no solamente es uno, también el otro también se dañó. Y este está súper mucho más dañado. Mira el tamaño de hondo que está eso aquí. Ni siquiera pudo rodar. El otro lado. El otro lado. No, sí. Un poquito. No, de esa esquina no, solamente de uno. Parece que se fue del lado de ese bearing de ahí. Completamente. Si puedes apreciar, ya el bearing ni siquiera está tocando el bearing. Si ves el espacio de luz, ni siquiera está tocando el bearing. Debería estar, vamos a hacer una mejor toma. Debería de estar así o así, tocando el bearing, no la pieza de donde va montado el bearing.
no esto. Él se está tocando esta pieza. Como puedes ver, ya el árbol de leva se apoya es ahí y hace la función, pero empieza a desgastar el árbol de leva. So, en este caso hay que remover, yo siempre remuevo esto, no sé si hay alguna otra manera, pero para mí es la mejor, es remover los sprockets de los árboles de leva, y que no tiene mucha ciencia. Ese es el tiempo más fácil del mundo, es este, señores. Yo he visto tiempos más difíciles y esto es lo más fácil. So, para desarmar tiempo no tienes que desarmar nada al frente, solamente es, como yo lo hago, cilindro 1 arriba y poner las marcas aquí, que son 12 vástagos. Estos son los vástagos, 1, 2, 3, hasta llegar al 12 de punta a punta. Ya tendré el diagrama y te enseñaré eso. Vamos a remover esto y te enseño lo que pasa. Ok, so ya yo removí los 2 tornillos que van aquí, que son estos. Van a 110 libras de torque. Entonces, este es el diagrama que tengo. Aquí lo que me dice que van de aquí a aquí son 12 puntos, 12 vástagos. Puedes ver aquí, tú los puedes contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yo no me pierdo, pero lo estoy marcando aquí para que ustedes puedan diferenciar el contraste de los colores, ¿no? Que esto es metal y esto aquí está la pintura blanca. A partir de aquí, de adentro, hasta este otro punto, son 12 vástagos. ¿Ve? 12. Esa es la distancia de este a este para que esté a tiempo. Ok, ahí está completamente sincronizado, cilindro 1 arriba y los 12 vástagos contados, así que ya yo puedo desarmar con cuidado. Otro tip, en este de aquí, en este tensor de aquí, de este lado no necesitas deslaquearlo para que entre o salga, él no se sale. De este lado sí, porque va aquí arriba. Ese sí necesita deslaquearlo y meterlo y ponerle algo que lo aguante siempre adentro para que no esté tensada la cadena. En este no. En este no necesitas hacer eso. De este lado. Este va por aquí abajo. Así que tienes facilidad. Es más fácil empujarlo. Entra y se puede volver y no se sale. Así que no tengas miedo a que se salga el tensor porque no se sale. Entonces aquí ya solo desmonto esto. Con ayuda de alguien tienes que ponerlo porque tienes que jalar la cadena y lograr a empujar la guía que va aquí adentro. Donde va la cadena, donde puedes ver ahí. Tienes que empujarla y con alguien más, obligado, necesitas una mano extra. Así que déjame desmontarlo y seguir trabajando. Así tienes que dejarlos con tiempo a los lifter y los rocker para que se carguen y se lubriquen bien. Tú ves todas esas burbujitas de aire entrando el aceite. Si tú pones eso seco, en lo que empiezan a trabajar, el aceite no les va a llegar hasta adentro a los bearings y a los lifters. Hay que dejarlo con tiempo así, 1 hora, 3 horas o lo que el trabajo dure. Ok, my people, tenemos ya completamente desarmado lo que es la cadena. Esto es para que la cadena no caiga y se vaya del diente de abajo, porque aquí lleva un sprocket que va también la cadena, y si se desmonta de ahí, ahí sí se va de tiempo. Esto es para que no se salga de ese diente, siempre se mantenga ahí, y la marca, como pudieron ver, es para lo otro. Aquí está todo en orden, como tiene que ser. Siempre me gusta hacer esto, no sé por qué, pero evita cualquier tipo de problema a la hora de armar. Señores, tengan mucho cuidado a trabajar, sean organizados, lo más importante. Entonces, voy a remover el árbol de leva del lado del intake. Voy a mover para aquí. Como pueden ver, aquí lo pueden ver mucho mejor. No sé si aquí lo aprecian completamente como está desgastado. Ok. Esto es el intake y esto es el lado del escape, el exhaust, que también era uno de aquí del frente, que estaba este.
Como pueden ver, se ve la marca ahí. Entonces esto es del exhaust, esto es lo del PCV válvula, el crankcase. Cuando muevas esto, cuando no lo va a cambiar, nunca golpees esto ni esto. Esto es lo que le lee al cam sensor. Así que esta pieza no se debe de golpear. Esto porque ya no sirven, eso no me importa. Los pongo ahí. Entonces, mira el problema. Te voy a enseñar de principio hasta el final. Todos, excepto ese. Mira cómo está ese. Completamente súper caído. Si lo puedes ver, déjame sacar aquí. Disculpa las manos sucias, que hoy no uso guantes, porque se me rompe a cada rato en este trabajo. Entonces, mira la pieza. Completamente no se ve. Ok, este es el mano y así como debería de estar, como este. Si puedes apreciar la diferencia. Ok, esto es todo lo que tenemos que hacer. Ya yo tengo las otras piezas en aceite. Este es el otro, el de este lado. Como pueden ver, también está caído y este rozaba un poquito, pero el más dañado era este. Así que este era el del sonido fuerte. No se ve, está completamente caído y creo que está laqueado también. Yep. Ni siquiera se mueve, no gira como este otro. Este sí está suave, este no. Voy a reemplazar todo y ya los tengo listos en aceite. Como pueden ver, ya no hay burbujas. Eso quiere decir que ya el aceite entró en todo lo que es los espacios ahí. Así que vamos a esperar las piezas nuevas y armamos todo para atrás. Ok, un dato para este tipo de problemas. Yo estoy trabajando en este carro es para arreglar problemas de sonidos. O sea, el sonido que ustedes escucharon al principio del video, ese problema estoy arreglando yo. Y como pudieron ver, yo mostré que en el carro no había ninguna luz encendida del motor y ninguna otra luz, y no había ningún tipo de fallo, una temblazón, nada. Solamente era el sonido. La queja del cliente es esa. Pero este problema, este o este otro, este aquí, ok, dan otro problema aparte del sonido. A veces no se escucha. Cuando es en el lado del exhaust, normalmente no se escucha, como podía ver este. Este es del lado del exhaust, este es del intake. Entonces, cuando pasa ese problema, ok, en los 3.6, no importa del año, de 2008, 2009, creo que 2008 no hay, 2010 o 2011 en adelante, hasta el 2022 o 21, que tienen ese motor 3.6, sufre de esto, señores, sufre de este problema. Ahora, esto causa misfire, cilindro 1, P0301, P0300, P0302, 304, etcétera. Si es 8, 10, 20 cilindros, no importa, va a marcar el cilindro cuando ese esté dañado. Ok, yo no sé por qué en este que está súper dañado del intake no dio misfire, seguro se dañó rápido y el cliente paró el carro por la bulla. Entonces, aquí el problema es el siguiente. Cuando da misfire, cuando está así, la válvula no abre lo suficiente en el lado del intake y no deja entrar la suficiente cantidad de aire que tiene que entrar para poder hacer la mezcla y hacer la combustión que tiene que hacer. En el exhaust pasa lo contrario. Como el exhaust es para dejar salir los gases, que es este de aquí, hace lo contrario. No deja salir los suficientes gases y se acumulan. Entonces, los gases que no salen se acumulan en la recámara de combustión y aumenta más la mezcla y la explosión es incorrecta. Entonces, hace también un misfire y no hace sonido. Nunca he cambiado por sonido los del exhaust, solo del intake y por check engine también. El exhaust
también se ganan por check engine porque da misfire, pero no hace sonido, señores. Este no hace sonido, el que hace sonido es el del Intake. No sé por qué, bueno, hasta los que yo he desarmado no he escuchado que vengan con sonido y sea el del exhaust, siempre es el del Intake. Pero puede también pasar, pero esto es el dato. Esto también ocasiona misfire. Si tú ya cambiaste y no chequees compresión, porque la compresión te la va a dar bien. Bueno, sí chequea compresión, porque en realidad también hay otro problema en estos 3.6. Señores, una mínima pérdida de compresión que a veces pasa en la válvula. Esto tal vez lo puede hacer en otro video. Cuando eso pasa cuando eso pasa, que pierde donde va la válvula sentada, donde sienta la válvula, se rajan, o a veces la válvula también se raja. Eso pasa mucho, se hace una hendidura y ahí escapa la compresión y es mínima. Una variación de 15 libras de compresión, eso hace un misfire. Pero esto hace mucho los daños de misfire. Yo he tenido casos que he cambiado, que la gente ya viene de cambiar bujías, inyectores, coil originales, y el problema sigue igual, misfire. Señores, esto es el problema, ¿ok? Yo no cambio piezas, señores. Yo cuando voy a hacer misfire, yo hago lo más sencillo que tiene que hacer un mecánico. Es mover el coil, la bobina, de un cilindro a otro, junto con todo y bujía. Y como muy se cambia el inyector. Pero siempre tú puedes chequear resistencia. Puedes chequear los ohmios del inyector comparándolo con el de al lado. Y si está bien, o no es inyector, señores. ¿Ok? Este dato para que muchos mecánicos o muchas personas que les gusta arreglar sus propios carros sepan de esto. Porque a la altura de hoy, señores, vemos muchos mecánicos que no saben cosas que a lo mejor otros saben, y es bueno compartir esta información, ¿ok? Así que apunte ese dato y apréndete. Señores, terminé el Mazda, como van a ver en el siguiente video. Pero pasó algo, se me rompió el fusible de aquí del main fuse, porque este había sido reparado y solo estaba pegado nada más en la cosita de la resistencia del fuse, en el fuse link. Se rompió, voy a cambiar ese nuevo. Esto puede estar quemado, ese viejo. Eso no es nada, eso se le va a dar al cliente gratis. Y voy a seguir en el Jeep. Mi gente. Ya me llegaron los dos cams. Voy a trabajar, voy a armar. Voy a poner todas las piezas aquí, armar este carro y arrancarlo. El cliente no autorizó este lado. Así que dijo, nada, armen este lado, porque este lado si no está haciendo bulla. No está haciendo bulla. No sé si poquita, porque este lado es lo que se robaba el show, mi gente. Así que vamos a seguir trabajando. Los cans nuevos, para acá. Tú no has escuchado que entre más lubricado está, mejor es. Más fácil. Chequéate. Chequéate. Solito. Mi gente, no lo ponga en seco. Lubrícalo. ¿Tú sabías eso? Que entre más lubricado está, más fácil el trabajo. Chequéate solito. Mi gente, lubrica. Chequea la diferencia. ¿Y tú la sabes lubricar? Chequéate. Así se lubrica el árbol de leva. Ok, ya tenemos instalado completamente lo que son los cams. Tenemos instalado ya las bancadas de los cams, torqueado y listo. Ahora solo vamos a poner los sprockets y a poner lo que viene siendo la cadena y armar para atrás todo, mi gente. Así necesitamos una mano más extra. Se hace la palanca al tensor y se ponen los dos. Hay una herramienta, yo la tengo, pero para este lado no me sirve. Para el otro lado sí, pero para este no. Ya lo pueden ver, está completamente, lo puedes soltar ya.
Y como ustedes pueden ver, ya está completamente instalado y todo. Es así como se hace. Entre dos personas se pone muy fácil. Señores, ya pusimos bastante ya la tapa de válvulas, los coils, los actuators, el cam. Solo falta el intake. Ya el día se acabó, ya no me alcanza para más. Ya yo tengo que ir a descansar, así que esta historia será para otro día. Mañana continuaremos y veremos para encenderlo, que todo esté bien y entregarlo al cliente. Señores, le estoy cambiando el aceite al Jeep, ya casi lo voy a encender. Tienes que sacar aquí nada más para cambiar el aceite. Hoy sí estoy usando guantes porque aquí no se rompe a cada rato. Hay lugares que sí se rompen. Vamos a ver si no me ensucio los guantes. Yes, dedos limpios. Ok, vamos a cambiar el aceite, a poner el aceite y vamos a prender. Señores, obviamente ya prendí el Jeep. Me gusta darle a encender sin que, o sea, que el motor de vuelta, pero sin encender. Yo lo que hago es desconectar el relay del fuel pump, la bomba de gasolina, y le doy varias veces a encender para que el aceite suba. En este caso yo cambié aceite, cambié los rocker arms, el cam, y me gusta que el aceite suba y lubrique el sistema entero. Después de ahí le doy a encender. Ya yo prendí el carro. Esta es la segunda vez que lo arranco. Ok, y se escucha el ruido del clic clic todavía, pero es menos, porque ahora se escucha cuando ya este lado estaba tan fuerte el sonido, no se puede escuchar de este lado, porque este lado está tan dañado, se robaba el show de este. Ahora este es el lado que se está llevando el show, porque ya este se cayó. Así que la gente se le recomendó destapar este. Decidió, no, vamos a poner solo de este lado y vamos a ver cómo el carro enciende y si no sigue haciendo bulla. Obviamente, este carro tiene bastantes millas. Entonces, este lado tiene que estar casi igual que el otro o va a empeorar igual que el otro. Si él no lo quiere cambiar y se lo quiere llevar así, ya es decisión de él, ya eso le había estimado. Obviamente si los árboles de leva, tal vez ahora mismo como el ruido es suave, tal vez los árboles de leva no estén dañados y se puedan salvar, solamente hay que cambiar el rocker arm y listo. Ok, vamos a hablar con el cliente, le vamos a enseñar el carro, obviamente él va a saber que el ruido ya es menos. Y otro dato curioso en este carro, yo no sé, parece que hubo un recall de la factoría para reemplazar el relay de la bomba de gasolina, que cuando tú lo buscas en el manual, la información para este carro te lo indica que va aquí, pero no va aquí, señores. El dealer lo movió de aquí a este punto. Este es el relay. Este que está aquí es el relay de la bomba de gasolina. Ok, lo tengo que limpiar ahí, perdonen eso. Ok, va del lado del pasajero. Al lado de la computadora, ahí, ese es el relay. Todo eso es hecho por el dealer. Rectificó ese problema y lo puso ahí. Ok, vamos a seguir trabajando, vamos a ver si nos autorizan a abrir aquí también este lugar, este lado de aquí, el banco, que es el banco 2. El ruido ya es menos y pues como tenemos evidencia de lo que estaba dañado de ese lado, ya no tenemos problemas. Ya él se le habló de este lado y no autorizó armar y ver qué pasaba. Vamos a ver si autoriza hacer este lado, si no el carro se lo va a llevar y va a pagar el trabajo que ya. Señores, ok, me autorizaron desarmar este lado. A desarmar esto otra vez. Voy a remover aquí y ver qué pasa del lado del banco 2. A ver si no están dañados los árboles de leva, si solamente son los rocker arms que están dañados, así cambio rocker arm y cambio listo. Eso es porque el cliente quería borrarse, así que no creo que le vamos a cobrar labor otra vez, porque se le va a ayudar en este caso. Así que déjame desarmar. Obviamente no voy a grabar el proceso, obviamente solo voy a grabar cuando esté lo que está dañado de este lado, si los árboles no se dañaron, y ya después de aquí
lo volvemos y lo prendemos de nuevo. Ok, mi gente, ya tenemos desarmado al otro lado y sí, hay problemas, señores. Chequéense eso. También está dañado este lado, lamentablemente. Como pueden ver, está topando el árbol de leva ahí y está súper dañado. Aquí, árbol de leva también del lado banco 2. Tiene que ir nuevo el del exhaust. Y lamentablemente también el del intake. Ya esto fue demasiado tarde. Así que literalmente cambiamos los 4 árboles de leva. Voy a cambiar estos. El cliente pues me hizo no desarmar aquí cuando ya podía haber hecho, pero pensó que se iba a ahorrar y lamentablemente pues por él no se va a ahorrar dinero. Mi gente, vamos a reemplazar los 2 árboles de leva, los rocker arm y los lifters de este lado también. Ok, y vamos a ver qué pasa después que ya se encienda. Ok, mi gente, mira, esta es la herramienta que les digo, que esto supuestamente es para este lado, pero no sé cómo carajo entra porque he intentado meterla y no entra para ahí. No entra, no la uso. Pero estas son las otras herramientas. Como pueden ver, esto es para supuestamente alinear los 2 casos, lo cual no hay que se necesite. Este es del otro lado. En este lado sí necesita la herramienta y si entra, esta pieza va aquí y empuja la guía. Como pueden ver ahí, se mete aquí. Y con esta herramienta, bueno, esta la hice yo porque mi hermano también es mecánico y me rompió la otra, la original que viene ahí. Esta no es tan necesaria. Pero si puedes ver, si entra ahí, en esa dirección, hay un agujerito al lado de la pieza, del tensor, porque el tensor está aquí arriba en este caso. Entonces, la pieza entra, aunque entre bien, tienes que entrarla de esta manera. La entras así, buscas el agujero y la volteas. Y de ahí subes el clic y con esto empujas la otra pieza y la dejas ahí y ya no necesitas moverla. Ok, ese es un tip para trabajar más cómodo en este lado. Aquí sí lo puedes hacer solo, no necesitas a nadie. Ok, y como digo, esa es la herramienta, pero yo casi solamente uso solo para este lado que es mucho más cómodo. Allá pues se necesitan 2 manos extras para poderlo montar. En este es solo, con la herramienta es solo. Ok, ya saqué los rockers otra vez de este lado. Obviamente este está sin ningún tipo de bearing. Este es el rodamiento y solo encontré uno ahí. Los otros creo que se fueron para allá abajo. Obviamente no voy a destapar el motor para empezar a buscar eso. Solo roguemos a Dios que algún día no entre donde no tenga que entrar y dañe el motor, porque para llegar a eso hay que bajar el motor y desarmar todo eso en mil pedazos. El intake, estos son los cams. De este lado es diferente, obviamente. Se parecen iguales, pero seguramente el part number es diferente, así que cualquier cosa lo marque. Exhaust y intake. Que si ves, lo pones en la misma posición, se ven casi iguales. No sé si el part number es diferente, pero por si acaso, cuando me lleguen los nuevos, voy a rectificar el part number si es el mismo y se pueden usar. Si no, pues chequearé cuál es el intake y quién es el exhaust por el part number, número de pieza o chequeándolos por iguales, que se vean idénticos. Y lo de la cadena así queda, mi gente. Ahí está el tensor y así se usa la pieza, se apoya en la misma cabeza. Y pues siempre con precaución tienes que mantener tensada la cadena, porque no quieres que se te corra un diente de abajo. Ok, mi gente, me llegaron los árboles, ¿no? Los árboles de leva. Ok, para distinguirlo, aquí tiene la letra L de left y la E de exhaust. Aquí tiene la L de left y la I de intake, pero aquí no se ve. No se ve muy bien, pero yo estoy precavido. Le puse la E de exhaust y le puse la I de intake, pero ya nuevo se nota mejor. Así que
para que sepas que no hay problema. Señores, ya tengo armado el Jeep, como pueden ver, ya está armado. Ya desconecté el relay del fuel pump para darle a encender sin que encienda. Siempre me gusta hacer esto. Aunque yo ya las piezas las pongo ya lubricadas, pero me gusta siempre hacer esto. Para mí es cada trabajo de motor lo hago siempre. El check engine va a quedar prendido, obviamente porque está desconectado lo que es el relay, y porque no enciende, va a dar códigos y eso después tienes que resetear la luz y borrar los códigos que tenga ahí. Okay. Ahora sí va a encender. Ok, vamos a ver. Señores, prendió. No prendió el check engine. Bueno, qué suerte, la otra vez sí me prendió. Ok, pero anyway, si prende, se resetean las luces. Ok, ya no hay sonido, completamente callado el motor. Ya este sonido que se escucha al fondo ya es sonido normal del mecanismo interno del motor, pero el ruido que se escuchaba fuerte ya no se escucha definitivamente. Señores, esto es el trabajo de reemplazo de los Rokeran de ambos lados, con los camshafts, los árboles de leva, los lifter y los Rokeran. Este es el trabajo, mi gente. Ya te sabes, dale like a los videos, comparte mis videos, comenta, suscríbete a mi canal, sigue apoyando para que sigamos creciendo, mi gente. Ya tú sabes, esto viene mucho más videos de cómo yo trabajo para que ustedes vean y así compartamos opiniones, vean la forma que lo hago, porque no todos los mecánicos somos iguales, señores. No somos cortados con la misma tijera. Ya tú sabes, my people, estamos activos. Vamos a seguir con los videos. Gracias por el apoyo.